Transmitiendo for di Aruba, un saludo cordial pa Boneiro, Corsou y tur cu ta sigui nos a traves di medianan social manera Facebook y YouTube y tambe nos website. Sirbiendo bo e noticia mas actual di tur loke a sosode aki na Aruba, internacional y deporte. Esaki ta e noticianan di mas importante pa e dia di awe. Ronella Chin A Shu Cruz a firma un acuerdo di intencion di e fenonemo di sharing economy. Sindicato SADA, Situacion di aduana na waf na Barcadera ta un desaster. Evelyn Wever Croes, Aruba cu problemanan serio riba e tema di belasting. Nos noticianan ta cuminsa awor. Aruba Tourism Authority y Airbnb, e plataforma digital pa acomodacion y hospitalidad di mas grandi na mundo, a firma un acuerdo di intencion cu ta duna inicio na colaboracion mas estrecho riba e area di coleccion di impuesto. Training pa esnan cu ta ofrece servicio como host. Mas atencion pa e calidad di nivel cu ta wordo ofreci. Tur como meta un desaroyo y maneho debido di e fenomeno sharing economy. Esaki conforme maneho cu Turismo di Aruba. E acuerdo aki ta e prome cu Airbnb ta cera den Caribe. Fact is that the phenomenon of peer-to-peer venturing of sharing economy has taken the world by storm, especially as it pertains to the travel and tourism industry. Fact is also that Airbnb is the world's leading community-driven hospitality company. Another fact is also that in the area of sharing economy, in the case of the Caribbean and Aruba, it is in the area of provision of accommodations that we've seen a significant growth in the use of alternative accommodations in these past years. Alternative accommodations, meaning non-hotel accommodations, amongst other, are offered through platforms such as Airbnb, amongst other. In the case of Aruba, 34% of those visiting last year stayed at an alternative accommodation, and year-to-date September, a total of 27% of those visiting stayed at an alternative accommodation. Aruba, being the second most reliant nation in the world, has set on tourism, has set as a priority to pursue the pursuit of a healthy balance of on-island accommodations, and other key priorities include offering a quality experience to our visitors, ensuring that we meet consumer expectations and demand, as well as ensuring that benefits of our tourism development are beneficial to the industry, the community, and the island as a whole. With this said, Aruba, the ATA, has adopted the position of embracing a partnership agreement with Airbnb. Together as industry leaders, we will add value to authentic travel experiences while ensuring this on-island development is managed successfully. In this way, the ATA will ensure fair competition between all on-island accommodation providers, and the partnership agreement will create a framework which will allow the ATA and Airbnb to address the issue of collection of taxes, host accommodation standards, and regulations to ensure that the development is in line with Aruba's tourism policy. ATA has already organized several informative sessions on the topic of sharing economy. We've also been in close contact with the municipality of Amsterdam, who were the first to close a partnership agreement with Airbnb. We work in close collaboration with the tax department and have introduced several adjustments already to Aruba's hotel ordinance, accounting for the growing demand for alternative accommodations and in fact to account for the realities of the tourism industry of today and the future. We're very excited about this partnership arrangement. We think that Aruba is a great country, great island to be the very first one for us to sign with in the Caribbean region. We will work closely with the government, the ATA, all the stakeholders involved in the tourism industry here in Aruba to help drive tourism to the island and work to address many of the issues that Ronella just mentioned. For us, it's a great day, and we hope that this is a beginning of a long, long partnership. Prioridadnan stipula ta exigi, entre otro, un maneho debido di un fenomeno mundial di sharing economy, uno cu ta den cuadro di vision y maneho di turismo di Aruba. Partido MEP manera tur aña ta organisa un campaña pa yuda cu yenamento di formulario di belasting y yuda cu cualkier problema en cuanto belasting. Pa lider di MEP Evelyn Wever-Croes, loke mas a resalta ta cu Aruba tin problema serio pa atende cu loke ta trata e tema di belasting. E gobierno kier priminti hopi cos cu tambe haci e tema di belasting. El a priminti cu tambe baha e peso di belasting, pero loke el a haci ta aumenta e peso di belasting. Un di e puntonan, cu nos ta trahando riba dje, y mi kier cu lo keda pa e gobernacion di MEP un bes, cu MEP den gobierno, esey ta e asunto di fiansa di estudio. Ora cu nos tin studiantenan cu ta studia exterior of na Aruba mes, y nan tin un fiansa di estudio, anto nan caba di studia, nan tin cu paga e fiansa back. Hopi biaha ta un peso enormemente grandi. Studiantenan tambe cu debe di 50, 60 mil florin tin biaha di na estudio. Cu debe asina, un bes bo caba studia, bo no tin espacio cu bo cera un fiansa pa cumpra un auto of cumpra un cas. Kiermen e un peso serio y esaki ta pone cu hopi studiante sea no ta sigui na estudio of nan no ta bolbe back Aruba, nan ta prefera keda traha, por ehempel, na Hulanda pa paga estudio den euro back, manera cu nan a presta. Anto, pesey, nos ta buscando formulanan con pa nos kibra e tendencia aki y pa nos studiantenan bay sigui studia y bin back Aruba pa yuda nos desaroya nos pais. Y un puntonan, un posibilidadnan ta, cu ora cu e studiante paga su fiansa back, cu ora loke e paga back e por kit'e di belasting tambe. Nos a pensa cu, por ehempel, den un periodo di 10 aña, e por deduci, trek af, un maximo di como 10 mil florin pa aña, anto esaki ta cay equivalente na loke cu gran mayoria ta paga tambe. Pues aki bo ta baha bo belasting, anto ora pues bo ta paga menos belasting, anto bo tin mas espacio pa ser sea bo car loan, bo fiansa pa cumpra un auto, of un hipoteek cu bo por settle, bo cuminsa traha riba bo famia, riba bo carera y yuda nos pa desaroya Aruba. Esaki ta algo cu nos kier pa conta, no solamente pa studiantenan na Hulanda, pero studiante na Aruba tambe y tur otro caminda, kiermen fiansa di Hulanda, di Aruba of otro institutonan cu ta duna fiansa di estudio. Tambe, e mester ta aplicabel no solamente pa esnan cu a caba studia awo, sino esnan cu a caba studia caba y ainda ta pagando. Esey ta loke cu nos ta mira como un solucion pa asina stimula e studiantenan pa sigui studia y bolbe back Aruba despues di estudio pa yuda nos desaroya nos pais. Algo otro ta tambe cu na Hulanda, mientras tanto, nan a dicidi cu nan ta bay elimina interes di fiansa di estudio. Kiermen na Hulanda, bo bay studia rentevrij, bo no ta paga interes. Anos tin cu evalua si esaki tambe ta un estimulo adicional cu nos mester bin cune. Un otro tema, cu a bin padilanti, ta cu hopi hende ta keha, cu nan no ta haya nan placa di belasting back. Hende nan ta entrega nan papel na tempo, pero nan no ta haya nan placa di belasting back, pasobra cu gobierno ta trahando den un atraso enormemente grandi. A base di esaki, nos tambe, nos tin minister Bermudez mas ora den parlamento y nos tambe puntr'e con leu nan ta cu tur atraso aki. Paso ta apenas nan a saca di aña 2011, kiermen ainda por falta 12, 13, 14 y 15 cu nos a caba y un 16 tambe, kiermen un atraso enorme. Di tempo cu ami a traha na departamento di belasting, nos tabatin desafio nan aki di atraso. Nunca mi a laga atraso asina grandi si. Y despues nan yega basta cerca di traha na actualidad, lamentablemente, nos a cay atras atrobe. Un manera pa evita e problema aki nan, ta door di bin pone den ley cu ora, mescos cu si abo debe belasting, gobierno tambe cobra bo mesora y cu interes, wel, ora abo tin cu haya placa back di belasting, anto gobierno tarda, dan tambe tin cu paga bo interes riba placa ey. Anto ora gobierno ta haya un presion pa bay traha mas den actualidad y ta un garantia cu nos por keda mantene esaki y hende ta haya placa back na tempo. Nos ta bai pa e promé korte komersial. Ora nos bin bèk, nos tin muchu mas informashon. CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di preaplikashon instantáneo, realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. E regalo. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi! Wendy's! E situashon di kontrol di aduana na waf di Barcadera ta un kaos kompleto. Henter aña e situashon tabata asina ku na punto di un kompania privá ta hasi kontrol riba aduana ku ningun parti na mundu esaki ta sosodé. Pa sindikato SADA esaki ta inakseptabel. Tin nos koleganan na e sekshon di waf kinanan ta monitor e situashon i nan ora nan a keda di tuma un desishon kiko ta bai hasi i nan pa nan laga nos sa ki pasonan nos ta tuma konhuntamente pasobra manera bo ta wak waf ta ta un desaster henter e siman henter e aña akinanan niun hende no tene na kuenta ku duana bo tin un kompania priva ta hasi kontrol riba duana kual niun parti mundu esei ta sosode. Tur parti mundu, duana ta esnan ku ta beheer e waf. Awor ki nan bo tin un kompania di privá ta hasi, si, e ta hasi kontrol riba duana, kual pa nos e ta inakseptabel. Awor aki ku e situashon na airport aki nan tambe ta mesun kos. Nos a pidi, por ehèmpel, mi bo bisa na airport tambe, nos a pidi bewapening pa e personal. Minister a duna e direktor opdracht pa voer uit esaki. Te dia djawe nada no sosodé di esaki ainda. Dus nos nos no ta comprende ki ta ki ta pasando ku e esnan ku tin ku hiba e kuerpo aki dilanti. Dus e ta e ta di lamenta pasobra e miembronan e koleganan ta disgusta hopi tambe mi por bisa esei pasobra nan sa pasobra ora nos trese informashon ku minister ta duna por ehempel opdracht pa bewapen e kuerpo di aduana na airport esaki no ta sosode. Nos a pasa un. trabou, nos a pasa dolor di kabes pa logra bewapen waf. Dus ei hopi kontratiempo di parti direkteur mes, pero na final tòg nos a logra. I awor aki nan, despues di kasi un aña ku e minister a duna opdracht na e direkteur pa bewapen airport, te dia di awe nada no a sosodé. Dus tin hopi konan ku ta sosodiendo, hendenan ta disgustá, nos ta hopi disgustá, nos ta lamentá tambe ku ku e konan aki ta pasa i mi ta bisa bo ta wòrdu asina neglishá dor di esnan ku ta supos di kuida bo, manera di bisa kuida bo trabou, direkteur, e hefenan ku supos di enkurashá e trahadónan, bo ta haya un tegenwerking anto mi ta bisa mañan ora e bòm rementá manera di bisa anto e ora nan ke kulpa sindikato, nan ke kulpa e trahadónan pero e esaki mester bin di ariba, dus nan mester kuminsá motivá hendenan di bèrdat, no no motivá ku palabra so pero ku hechos. Di otro banda, direktor di Kuerpo di Aduana ta indiká ku ta evaluando e situashon pa drecha loke ta bayendo robes, komo tambe ta hasiendo e máksimo esfuerso pa drecha e prosedura aktual. Señor Roderick Croes ta duna mas detaye di e situashon. E lokual ta trata Barcadera e ta un ISPS gebied, anto nan a bin ku lei pa esei. E ta un internashonal verdrag ku òf internashonale wet ku a bin, anto nos a kambi'é òf a kinal a wòrdu kambiá den den un lei pa Aruba i esei ta wòrdu implementá. Naturalmente nos ta kontra di di algun prosedura i na mi wak mi ta kere ku siman pasá, no dos siman pasá ainda mi a papia ku Directie Scheepvaart pa wak kon nos por drecha prosedura i evaluá kiko ta bayendo fout i kon nos por drech'é. Un prosedura ku SADA a trese dilanti ta ku e duaneronan mester baha for e outo, pasa dor di un draaideur, anto drenta outo bèk paden, kual na su lugá mi ta kere ku nan ta sinti nan un poko ménos. Di otro banda nos ta haya ku Astec ku tin nan nan safety procedures ta bisa no nos kier sa cada momento cuanto hende tin riba waf. Anto si nos haci esey asina aki nos por sa cuanto hende tin. Pero mi ta kere cu nos lo por yega na un otro manera tambe cu bo por conta cuanto hende tin riba waf. Den e caso kinanan mi tin cu bisa cu nan no ta wordo controla, solamente nan ta wordo conta. Pasobra si bo ta wordo controla ta nan ta coba den bo auto etcetera. Anto eynanan si e caso investiga asina leu anto mi ta bisa e ora si no por pasobra cu Un kompania di seguridat tin sierto outoridatnan pasobra ku si bo ta bai subi un tereno privá, anto e ora bo tin ku someté bo mes na e reglanan di e doño di tereno. Den e kaso ki nan nos ta outoridat, anto nos ta traha segun lei, anto nos leinan ta permití nos hasi sierto trabounan. Di Barcadera, e ta manera ke ta bayendo, e ta bayendo bon. E ta bayendo sin niun problema, dus mi no a tende nada mas di nan. E bahamento no ta bai stroba e trabou, Vooral no si nan por pasa paden, pasobra ta den waf nan ta keda, anto no tin problema ku esei. Nos a yega na un entendimentu si ku ku Aztec ku e prosedura pa banda di pariba, dus banda di container, einan si e hendenan lo tin ku baha for di outo, pero banda di pabou nos ta tene komo un douanegebied unda ku nan mester wòrdu kontrolá, dus te asta e trahadónan di ku ta subi waf pa hasi trabou na waf lo mester pasa einan pa douane tin su kontrol. Nos ta sigui pa un break comercial y ora nos ta bek, Greg Cruz ta trece pa bo Power Sports. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. What you see is what you get. Ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Locual bo calcula, esey ta locual bo ta paga. Bishita nos na autonobo dot com. Pidi bo agencia di auto pa e miho deal. What you see is what you get. E oferta aki ta valido te cu 12 di september 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e rèt di Digicel. Pa aktivá, marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga bintisinku florin pa trinta dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta grátis i sùrf pa solamente sinkuenta dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba dòt com. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Deer abo tambe di klek riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta deer bo tambe pa klik riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Un felis anochi, ami ta Greg Cruz, cu un tiki quebrante di salud, pero nos ta cla pa trece informenan deportivo pa bo awe nochi. E di diescinco Aruba Dolphins Invitational ta tras di lomba. Team Kingdom a yega Tokyo pa e preparacion pa e World Baseball Classic 2017. Denzel Dumfries ta wordo selecciona pa Jong Oranje. Manny Pacquiao ta gana Jesse Vargas. E di diesinco Aruba Dolphins Invitational ta tras di lomba, unda e organisadornan por mira atras un otro competencia di landamento super exitoso. Durante di henter weekend e diferente competencianan a tuma lugar den Piscina Olimpico Roly Bislip, na unda publico presente por a disfruta di un tremendo evento riba un bon nivel di landamento. Esakinan ta nos futuronan pa mañan pa competi den competencianan grandi den nos region. Nos ta yama palabra di pabien na cada un di e competidornan cu haci un bon trabou durante e fin di siman di Aruba Dolphins Invitational 2016. Cambiando mas informe, nos ta bay cu baseball. Team Kingdom a yega Tokyo pa asina enfrenta Samurai di Japan. Team Kingdom lo hunga dos wega di fogeo dia diesdos y diestres di november contra ekipo di Samarai di Hapon. Esaki ta en preparacion cu e Baseball World Classic 2017. Aruba tin cinco hungador cu ta forma parti di Team Kingdom, cual ta Sean Zarraga, Randolph Oduber, Dwayne Kemp, Janison Boekhout y Jermel Lampe. Nos di Power Sport sigur lo sigui e weganan aki tanto 12 y 13 di cerca y lo trece tur e resumennan aki. Apesar di cu nos ta leu for di Japon, pero nos ta busca informacionnan pa bo y lo trece nan pa bo exclusivamente via Power TV den e seccion di deporte. Bo ta haya esaki completamente for di nos. Cambiando pa mas informe, nos ta bay cu futbol. E hoben Denzel Dumfries ta worde selecciona pa e Jong Oranje. E rechtsback di Sparta lo mira accion den Jong Oranje djamars dia diesinco di november den un wega di fogeo contra di Jong Portugal. E partido aki ta tuma lugar pa seis ora y trinta ora di Hulanda na stadion di Vrijenberg na Doetinchem. Nos di Power Sports ta desea Denzel Dumfries tur clase di exito y hermano, make us proud! Cambiando pa informe deportivo internacional, Manny Pacquiao ta kita su pech di senator y ta bek den ring despues di a anuncia cu e ta retira. E ta gana e WBO Welterweight title for di Jesse Vargas. By unanimous decision e refereenan a score 114, 113, 118, 109 y 118, 109. Na Las Vegas djasabra esaki a tuma lugar. Manny Pacquiao ta bek segun amantenan di boxeo y lo tin un pelea mas pa Manny of e ta retira biaha si. Esaki ta tur pa loke trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Our Sports. No pena mas den auto bieu. Orale! Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Bo no por keda mas na pia. Cumpra auto nobo yen di alegria. Cue interes, di mas miho, di mas miho. Pago mensual ta esun di mas abou. Paga den seis aña bek cu 6% so di interes. Orale! I e kompetensia di shen meter ta start awor Siever ku rush di adrenalina i Ali ta na kabes. Korekto Andrew, Ali liderando e kompetensia keto bai. Henter Aruba ta sorprendí. Mira kon Ali ta gana inkreiblemente lihé. Pero warda, bo smartphone? Laga nos wak e ripitishon. Pero Ali bo hasi uso di bo smartphone? Sí, mi mester a hasi un transaction ku no por a warda. Pero Ali. Ku Aruba Bank su app y Aruba Bank Online bo por maneha bo asunto bancario binticuater shete for di unda cu bo ta. Aruba Bank, semper cu bo. Partido Democracia Real a entrega un concepto di amienda masha interesante. Andin Bikker a splica di e concepto entrega cu ta pa introduci un tarifa special pa autonan clasico. De centenares di personanan, por ehempel dianan di fiesta, 18 di maart, dianan nacional, dia di Betico, etc. Bo ta wak cu hopi hende cu tin un pasion pa autonan clasico ta sali cu esakinan bon manteni y clubnan di cu centenares di miembronan ta tene dus paradanan, etc. Y na otro paisnan, incluyendo Hulanda, a tin varios aña caba cu riba e number di autonan aki, of e e number pa e autonan aki, bo ta haya un tarifa special. Pasobra, normalmente autonan aki no ta auto cu bo ta usa tur dia. Ta dianan di fiesta, dianan special, den weekend kisas, e autonan aki ta wordo usa. Ante ora nan nan no ta tin un impacto che grandi na riba infrastructura di loke ta trata careteranan. Anto p'esey nan ta duna nan un trato special. pa loke ta trata e tarifa di belasting. Nos a bin hopi aña caba, nos ta tin esaki as den nos programa di partido 2013 y segun mi 2009 tambe, pero te awor ki nan no tabatin disponibilidad di parti di e Minister di Finanzas pa atende cu e dus e tarifa special akinan. Sinembargo siman pasa den un reunion cu e Minister di Finanzas el a duna di conoce cu e ta habri pa esaki y nos e ora ta tin un amienda traha caba pa cu e cambionan pa loke ta trata dus number di auto y dus registracion di boto cu e un ley cu ta wordo trata na Parlamento dus proximamente y ayer mainta nos a entrega e ora e concepto di amienda y nos ta spera cu di parti gobierno, Minister di Finanzas, nan lo por dus kisas no mester haci un par di ahustacionnan chikito den dje, pero en todo caso e pa 99% e concepto di amienda kinan ta cla y por wordo trata y nos ta spera e ora pa e tratamento di esaki. Den mes rosea mi ke recorda cu nos a anuncia un par di tempo pasa caba cu nos ke, nos ta studiando, nos ke bin cu amienda tambe pa cu subsidio na clubnan deportivo, clubnan caritativo, clubnan cu ta haci trabounan dus di servicio social pa nos comunidad, manera Lions, Kiwanis, etc. Pa medio di un logo riba e number di auto. Un par di aña pasa nos a bay cu miembro di parlamento, entre otro na Merca, nos a bishita DMV, es e departamento cu na Merca ta dus ta encarga cu licenciatura, dus numbernan di auto, y nan tin un programa na diferente estado caminda cu bo por pone e logo di bo team di futbol por ehempel, of bo team di di cualkier deporte di baseball etc. Riba bo number di auto. Bo ta paga un tarifa adicional, e ta facultativo, dus ta abo mester dicidi si bo ta bay haci esaki si of no, pero e placa akinan, gran parti di dje, ta bay e ora pa den e fondo pa por sostene clubnan deportivo, dus esnan cu duna haci un contribucion via number di auto, nan nan club deportivo ta bay haya ora un subsidio di e tur e recaudamento di fondonan cu worde recauda pa medio di number di autonan aki. Anto esey ta algo un otro amienda cu nos tin kisa dos aña caba cu nos a anunci'e, pero no a bin e oportunidad pa presenta e amienda kinan pasobra ta te awor kinan a bin e oportunidad cu ta bin un cambio den e ley di belasting pa loke ta trata numbernan di auto. Hospital a reuní ku Komishon di Asuntonan Sosial den Parlamento pa diskutí riba e plannan di e Hyperbaric Chamber. E plannan pa e proyekto aki ta kla i awor a reuní ku e komishon pa wak kon por finansiá esaki. Parlamentario Lorna Verlack a splika di esaki. Mester bisa ku e komishon tambe ta bezig ku otro instansianan pa wak si nan por haña finansas pa esaki, pero tòg e tòg ta importante pa chèk ku nos den Parlamento pa wak e posibilidatnan serka e diferente ministerionan ku ta toka esaki tambe i pa haña nos feelings i dor ku nos ta tratando presupuesto awor 2017 di pais Aruba pa wak e posibilidatnan tambe kon nos por hasi kambionan òf bin ku amienda òf moshonnan òf whatever tokante di e proyecto aki. Mi mester bisa cu e proyecto aki no ta solamente e ta un proyecto di e ta un multi hyper chamber, hyperbaric chamber, y e proyecto aki no ta solamente pa hendenan cu ta haya nan mes den problema ora nan ta haci e deporte di buceo, pero tambe pa nos diabeticonan, tambe pa hendenan cu cancer cu tin heridanan cu no ke cura lihe of no ta cura atol, y esey ta yuda tambe cu hendenan aki por haya atencion kinan. Hopi hende azv ta manda pafó na Kòrsou i Boneiru pa atenshon di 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 dòkter pa ku esaki pasobra einan si tin e posibilidat aki pero Aruba no tin e i esaki ta kosta azv kasi un miyon florin tur aña pa ku e trato pa ku e e atenshon médiko aki i nos ta di akuerdo ku eigentlik Aruba mester di un tambe ora e azv tambe ta skapa e kostonan i tambe pashèntnan ta keda na Aruba. Sindicato sta a sera un contracto colectivo cu Tierra del Sol despues di basta deliberacion. Pa sindicato sta tin un bon relacion cu gerencia nobo di Tierra del Sol. Presidente di sta ta duna detaye di e contracto y alabes ta splica algun punto di atencion serio cu mester tene cuenta cune na momento di firma cualkier contracto. E kontrato kolektivo kinanan a drenta na vigor desde promé di yanüari di e aña aki. E trahadornan a sali benefisiá di dje, nan lo bai konosé un oumento den nan salario di 7%. reparti den tres aña, locual cu den e temporada dificil aki, tempo dificil cu nos ta pasando aden toch ta algo bon. Mi tin cu bisa cu aparte di esey nan a ricibi un manera un gratificacion tambe pa tur e añanan di servicio cu nan tin, locual cu ta ta forma parti manera un style di signing bonus. Pa esnan cu tin hopi mas aña di servicio, claro cu nan a ricibi mas di e bono aki. Mi tin cu bisa cu nos ta hopi contento cu toch nos a logra scapa e situacion, pasobra tur hende ta sa cu Tierra del Sol no tabata bayendo den e bon direccion, pero nos ta contento cu e maneho nobo cu a drenta ultimo ora ki nan, aunke nan no ta haña nan den un situacion mucho di canta macamba tampoco, Pero si cu mi tin cu bisa cu nos di directiva di sindicato sta tin mas confiansa den e hendenan aki cu nos tin confiansa den e gerencia anterior. Pasobra e gerencia anterior tabata sconde hopi cos y no tabata comunica debidamente ni cu e sindicato ni cu e trahadornan, locual ta todo lo contrario cu e gerencia actual di Tierra del Sol cu mi tin cu bisa nos tin un bon relacion cu nan. Un relashon tòg strak pasobra tin kosnan den field ku mester wòrdu dechá ainda. Tin situashonnan fastioso na pia di trabou ainda pa ku e trahadornan ku nos ta konsiderá tin ora humillante, pero e reglanan di wega mester wòrdu poní ariba mesa. I awor aki ku bo tin un kontrato kolektivo, bo tin un, mi ta bisa, bo tin un dekking, ya, bo tin algo ku ta protehá bo den e futuro serkano. Pasobra manera bo ta mira aki na Aruba, kompanianan ku no tin un kontrato kolektivo, bo ta mira hefenan ta hasi i deshasí ku nan. Si bo ke aña aki nos ta na bo bonus, otro aña nos no ta na bo, si bo nos ta na bo un tiki vakansi ot kere òf nos no ta na bo nada ètòl, oumento no papia mes, pasobra mayoria di kompania no sa kiesei ke men. Minimum loon a bira maximum loon. Kosnan asina einanan nos di sindikato sta nos ta bo sa nos ta lamentá masha hopi mes. Pasobra nos ta bisa tur trahadó aki na Aruba tin derecho di krese, pero nos ta ripará ku dia pa dia e situashon ta bira mas fastioso i loke ta hasi e situashon mas fastioso ainda ta ku esaki ta lokual ku gobièrnu mester komprondé tambe. Ku mas e base di hendenan ku suèldo mínimo krese, mas problema nos ta bai tin den un futuro serkano. Pasobra nan bijdrage den kaha di gobièrnu, den kaha di azv, den kaha di aov ta mínimo. A yega e momento pa nos ultimo korte komersial, aki rato nos tin mucho mas informashon. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they would sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. Nos ta biba den diferente mundo. Den un mundo di video y potret pa comparti momentonan inolvidabel. Otronan di comparti storia pa orasnan largo cu amigonan cu ta leu fo'i cas. Otronan di hunga wega sin stop te ora bo gana. Den un mundo di anochinan largo yena cu musica pa fiesta sin fin. Y e mundo di aventura, haci locura y comparti bo experiencianan na caminda. No ta importa cua ta bo mundo. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opcion ideal. Cu Seter Postpaid You bo tin tur cos den un solo bundel. Pasa na cualkier di nos teleshopnan of Seter Store y aplica. Seter. Creando conexion. E dia a yega unda despues di lunas di debate, controversia, rumor y critica, Merca lo escohe nan presidente nobo. Mundo henter ta envolvi y ansioso pa conoce e resultadonan. Medianan social a expresa di tur banda cual ta nan candidato di preferencia y awor a keda na e mericanonan pa vota. Full rond di mundo por mira algun desaroyo masha interesante, por ehempel na Peru a haci ritualnan pa Hillary Clinton, na India ofrendanan na Donald Trump y na United Kingdom a kima imagen di Donald Trump. Ta wak atras riba un campaña masha largo cu mas controversia sushi den historia di eleccion Mericano. Te ainda ta mustra cu Hillary Clinton tin e ventaha pero cu no tin hopi diferencia compara cu Donald Trump. Esaki tabata tur pa awe djamars ocho di november. Pa tur esnan cu aki na Aruba, Boneiro y Corsou. Ami ta Ivan Kelly Junior, te mañan den otro edicion di Power News.